Hello ma'am, ahar mukta da mayam utara chari ngasi aina lejari mafam asi Bajaj ki showroom dani adu ngasi bike ani ma launch tawi hariba gari sing adu di sidajida mayam mang do biriba si Bajaj ki the all new Pulsar P150 ubiriba gari si P150 si akoi ki hajuji currently ubiriba Pulsar 150 ki successor amoina amu P150 ji launch torkoni akoina ningsing bayai ngasagi ihan hanba Pulsar ji 2001 da launch tokibani adu launch tokibadu matam adu da akoi ki mayamna yam pamna na ahan amasung na hana yam popular oina leina kiba gari ni adu ngasi su dum yamna popular oina dum yamna leina ri haibata yare adu sidai da P150 ubiriba gari si ngasagi mangonda karba no feature yawi adagi variant kya lai adagi price kya adagi horo kya pawo lai haibata sing adu mayam video ji da punna khangminasi mayam video ji marak thatna ai mayam da kari ngom da khangan jage madudi sekmai indigenous food festival haiba ma festival am pangtho I madudi akoi gi date 24 gi December gi horoga 31st December fawo pangthokani haiba festival ji ja ngasagi makhal khudingi akoi gi makhal gi singju wai su bor so du phangbigani aduga pork lover sing su pork su phangbigani aduna laaga enjoy tobiu aduga timing di nungthil pung 3 dagi horoga numidangi pung 9 fawo lakani sidai jida mayam lakbiduna enjoy tobiu ahamada mamangi profile ani munasi mamangi profile si sumaya laigani ngasagi magi similarity uwa fangi je hoji currently leiriba Pulsar N160 ga similarity uwa fangi sidai sida leirise aduga mamangi profile da lagu matamda sumaya laigani sidai se yarwe je 150 gi segment da yanan boina projector LED headlamp ni sidai je yarise aduga si mathakta LED DRL amu su yare LED DRL se kaidoge ha kanda kada mating pange ha kanda gari gi look su yam enhance tawi adagi foggy over matam da su thawbada yam gari da su mating pange visibility da ko sumaya laigani adagi side ki turn indicator jima akoi gi halogen bulb to oi loina mak adagi mamangi fork ta lakon telescopic fork ni sidai da happy je adagi upside down fork laite aduga ABS sidai da only single channel ABS ka tane sidai laito de dual channel ABS yaudi even optional ba akoi dual channel ABS ki sidai da laite aduga mamang da lakon matam da mamangi disc plate jima sidai da urije 260 mm gi disc plate ni sidai da aduga akoi gi normal 150 cc gi Pulsar du ubu 280 mm ni sidai da akoina 20 mm handaraga sumaya lai adu gari se ngasagi P150 ji Pulsar 150 dagi around 10 kg weight handaraga lai sidai da lai se adu duna ngasagi disc ta du akoina mm ji handarak bani aduga maning da lakku matamda maning ju 230 mm gi disc ni sidai da beren ani thona khaidoi ko sidai da single seat amane sida adu birise aduga sijina split seat ni sidai du birise ko aduga split seat na akoi gi maning da disc lakani aduga single seat beren dana maning da drum lakani drum je 130 mm gi drum brake ni sidai da yarise aduga animak maning amasung mamang loina mak 17 inch ki tayar ni aduga magi tayar je mamang da sidai 90 by 90 17 inch ki tayar ni sidai MRF ki tayar ni aduga maning lom da lakku matamda 110 by 80 sidai da P150 ki Beijing sida leire maning gi grab handle jima split oi aduga single seat ta single akoi normal grab handle pali ko aduga maning gi light ju back light ju tail lamp ju akoi LED dani sidai da magi design ja hapetang akoina yeng matamda hanagi Pulsar NS ki design jo adumana su carry tawi similarity wo fangi aduga magi fuel tank capacity jima 14 liter gi fuel tank capacity ni sidai da leise cycle baji ma sumaya laigani split seat ki aduga single seat ki doi myang duchar ke single seat da u matamda mamang je toina kaisu khena balaite loina mak ani mak LED DRL yawi aduga projector headlamp su sidai jati yawi aduga sidai da imagi engine je 149 cc ki engine ni aduga magi maximum power produce tobana 14.5 PS aduga 13.5 Nm of torque produce tawi aduga sigi magi cooling system de air cool ni single cylinder 2 valve ki engine ni aduga magi transmission jena 5 speed transmission ni 5 speed gearbox ni 1 down adagi 4 up ni consider the transmission option gi system je aduga side da matamda foot pack sin je aluminum foot pack ni haidi sidai da weight handana bagi damakta sidai da aluminum do ina happy aduga gari gi maning lom da lakpa matamda
magi maningi suspension asi monoshock suspension ni hana dual suspension on la mai side ta hanagi Pulsar 150 ki duda ko adu si hojuji anobu lakpa currently P150 hariba Pulsar ji di akoi suspension je maningi suspension je monoshock suspension oina swaina pire ko adu si monoshock suspension pire je adu gi mating asagi akoi gi corner thek pada buresu akoina thaw matamda stability adu gi mating yamna pibani aduga magi exhaust note se underbelly exhaust note ni adu magi exhaust note ki sound je joi myam da tahanjar ke adu ju yengbiu kamaina tawge habdo instrument cluster la muye minasi instrument cluster je side semi digital instrument cluster ni ai on tok jarke sumaya legani speedometer yaure tachometer yaure aduga side je gear position indicator ju side je piri distance to empty su yaure ko adai trip way ayam akoina side je details ku dimak geng bagi darkar way de haitare side je ayam akoina darkar way ku dimak displays da ayam loina mo pire ko so time adjust dong nga ga akoina kai yening ga su side je button ni yaure ko aduga magi handle bar je clip on handle bar ni sida jida split seat ta akoi clip on handle bar pi aduga single seat na akoi gi normal handle bar sida jida pi ko magi switch button kai kra smile lai pass light sida jida yaure tongana pi ko adugi magi horn jima kamai to yem magi horn jima smile lai aduga gari je yamna angak pomina hoji matamda kick happy de ko side kick si je koina si je side kick ha ba je koi ahan sing di am pam jabani hai bitare kick ke yaw je kick yawi ga hai ta di hena kudakta adum lai si ga ha ka ju yar ka da mali gari gi seat height china 790 mm ni aduga magi color option je black ta lai red ta lai amasung blue da lai ko aduga akoi gi graphic khara yawba adumaina su dum lai gani मैं अदुगा गाड़ी की प्राइस है कोई सिंगल सीट वेरिएंट की प्राइस था ऑन रोड प्राइस था इम्फाल की लेयर से 1,39,104 की प्राइस से ले अदुगा स्प्लिट सीट की कोई की डबल डिस्क की वेरिएंट की प्राइस ना ऑन रोड प्राइस था 1,43,725 प्राइस से ले अदुगा मैम हाई प्राइस से मतम प्राइस हाइक तौरगनी अदुना हौजी लहोबना अदुम खुदों चागनी मैम हाइजनिंगे अदुगा गाड़ी की माइलेज सीमा 49 किलोमीटर पर लीटर क्लेम तवी अदुगा गाड़ी से कनागिदमदा कंसीडर तौब याबगे हाई तारगदी मयाम ngसाइगी अखोइगी डेली कम्यूट तौब हाइबदि नुक्तिमकी थबक इंकांग चटपा ऑफिस चटपासिंग अमसुंग गाड़ी से अहन नहा लोइनमक थौब यारे अदुदुना अखोइगी 150 सेगमेंट मागी कंप्यूटर मयाम से लेग्रे अखोइगी अपाचे की RTR 160 अदगी अखोइगी होंडा की यूनिकॉर्न अदुगा अखोइगी हेरो की एक्सट्रीम हाइबा मयाम सिमा सुमाइना लेख्रे अदु इतारगजु हेक येंगबदा स्पोर्टी ओइबा अमसुंग एफोर्डेबल सु ओइबा हाइबा तारे अदुगा हाइबा सिंजे लोइना येंगाकांदा अखोइना हाइबा Pulsar P150 जे नु कंसीडर तौब याय हाइबदुमा इ मयामदा थमजनी मैम वसी वीडियो दिस वाइड लोइसिनजरगे मैमना खनिंगबा हंगिबा लेरगसु कमेंट सेक्शन दा हाइबिरमो आइना सोहिबा यावसु मैमना गापिगनी आइना खंगजबा खरा दो मैमदा शेयर तौजबनी मैम नुसिबिदना वीडियो जु लाइक सब्सक्राइब तौबिरमो अदुगा चैनल सेना वीडियो अपलोड तौबोलिमक notification लानबि दमकता बेल आइकन नमसु काउबिगनो मथंगी वीडियो नमुक थेनरसि टेक केयर गाइस